Joto yapha. Photo o chwng bini logi o chini tabuk. Team ni run thangwi suiha 11. Saheb. Borok Babu Saheb de wicket mannai, SDPO Saheb de soka tongnai, 11 man, dekhajak. Belai khe naithok. Naithothok khe bol khaini nai thangwi tongo, bol khaiha SDPO Saheb. Nainai, bwswk jora tama wngnai. Bini loge loge SDPO Saheb bol khaini ready, bat twijak Borok Babu Saheb OC Notun Bazar. Bini loge tongo chini Pumang, bumung ang salia Lusun Tripura, Lusun Tripura. Aboni pore khai chini Inspector of School, borom gwnang Damodar Tripura, chini SDPO sir, borom gwnang Gomonjoy Reang. Bini pore chini SDPO, sorry, SDM ni loge tongo OC saheb, Korbuk OC saheb. Aboni pore chini lograi tongo Notun Bazar ni OC saheb. Jotto manjaknai elakani ruwaja no ani kha kaham bai, bwkha kaham bai hambai rwkhe yapharo. Tini main of object hwnkhe tini awareness ni o drug no khibinani, drug para para o baksa ba tang phano thakya kho, nwnglai tongo, chalai tongo, o drug no. Kormo bo chwng khai tongo, sara Tripura khai tongo. Jeta mul montro Nesha Mukt Tripura hinwi joto si tongo, chesta khalai tongo. Daily daily no romjak tongo. Bo twi sikla rokno je chwng je twidulmani ro Montri Raj para ni hokra jagra rok belai no hambai. Bini loge loge ang tei thaisa kok sanai. Drugs ni loge loge tei sara Bharat borso nukjak tongmani. Miya bo Bharat borso ni poribohon montri bachama sakha. Sara prithibi o jotto je borok thwima khai Bharat borso o traffic aino. Proti bochoro 1.5 lakh ni upor borok thwio. Proti bochoro 5 lakh ni upor injured wngo. Tar mane ki ek din no 400 ni upor borok thwio. Sara Bharat borso. Chini Tripura o 2023 o 461 jon, sorry, 261 jon borok thwio. Tar mane proti bochor, proti mas 21 jon. Injured onek, ro jara sikla chakla tak phanai rok, ro bo onek jona helmet hungya. Ang koinai, bo police sanani kok ya, tam bagwi hwnkhe je mittu kaisa bo chungya. Chini naidi Biba Jamatia song thwibai jakha, mwtai bo khwna to bisi din baluk ko chwrai rok. Chini society ni chwrai chwrai rok. Hok kham kham chwrai rok thwibai rok. Tamo bagwi matro nijeni negligence ni karono. Nijeni negligence ni karono tum thwio. Tripura o joto no age kuno din ugroponthi kothai manya. 2013-14 o 762 jon ang muito tongo tabuk thwikha gari accident o. Bolong borok kothai manya, truck phuru eto borok thwi manya. Sake chaya, kintu chwng jokhon police bai romjaknai, abo khe police ni dus wngkha ahaiyo. Tamo bagwi jotono borok ni life tago, jotono sensitive matter wng tongkha tago. Gari accident sara Tripura o. Sara biswo ai khe kuno obo kwrwi. Tini Bharat borso khe Tamil Nadu jobse tak nai ek. Kintu taklai 2023, borok jokhon DGP obo khaikha, borok jokhon porikolpona ekta khaikha, tarpore master plan jokhon tibikha, borok onekta hras khaikha. Tam bagwi socheton rikha chwng, ro chwng khe socheton ni phano wngya. Police rok se blaming khainai, abagwi ang drugs ni loge loge chwng driving license tonani, helmet oti oboisoi chwng tonani, abo ang jotono kaboknai, kaboknai chini Chumalai Buthuk nobo, kaboknai chini je Pumang nobo, kaboknai chini Ruwaja nobo, jotono hambai, joto kaham khe thwnglainani bagwi ang hambai yaphai.